أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa ṣṣiyam-nwen. T-id-iqbel Ṛebbi, ncallah, بمزيد من الأجر والمغفرة والثواب. Ass-agi, بإذن الله تعالى, ad d-nmeslay ɣef yiwen n lḥadit lmechur ɣef Nnabi عليه الصلاة والسلام. Ahat nezmer ad d-nini yeqqen ɣer waggur-agi n Remḍan, neɣ ahat ɣer wussan-agi ineggura n Remḍan ideg nettidir. العشر الأواخر, am akken teḥṣam, 10 yyam-agi ineggura di Remḍan, deg-s snat n dyamuwat i yellan deg-s, sin igerrujen i yellan deg-s. Agerruj amezwaru d Laylat Lqadr, i f ara nsiyi, ncallah, ad d-nessefruri deg-s kra n wayen d-yebder ddin di temsalt-agi n Laylat Lqadr. Tis snat d zakat lfiṭr, neqqar-as s teqbaylit lfeḍra. Ddukulent-d snat lɛibadat-agi, neɣ من أعظم العبادات deg waggur n Remḍan, i yellan d ṣṣiyam deg wussan-agi iɛeddan akkagi, akked qiraat Lqur'an, rnant-d snat n tneqqiḍin nniḍen deg 10 yyam ineggura, tamezwarut d Laylat Lqadr, tis snat d zakat lfiṭr neɣ lfeḍra. Tella yiwet n teqsiṭ teḍra-yas i Nnabi عليه الصلاة والسلام. Amek i s-teḍra d Ǧibril عليه السلام i d as-d-yenna. Yenna-yas: "Idir akken tebɣiḍ, d ulaqrar ad temmteḍ. Ḥemmel win tebɣiḍ, d ulabudd ad temsipariḍ yid-s. Rnu, idir, xdem ayen i k-yehwan, d ulabudd ad txellṣeḍ." Nɛawed amek i t-id-yebder Ǧibril عليه السلام: "عش ما شئت فإنك ميت." Idir ayen i k-yehwan di ddunit, d ulabudd ad temmteḍ. "وأحبب من شئت فإنك مفارقه." Ḥemmel win i d k-yehwan, yiwwas ad temsefraqeḍ yid-s. "واعمل ما شئت فإنك مجزي به." Xdem ayen i d k-yehwan, yiwwas ad txellṣeḍ. Acu nezmer ad d-nerfed di tlata tneqqiḍin-agi i s-d-yebder Ǧibril عليه السلام لسيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام؟ Tamezwarut, yenna-yas ihi: "Ɛic ayen i d ak-yehwan, d ulabudd ad temmteḍ." وفعلا, yemmut Nnabi صلى الله عليه وسلم. Wa nemmet ula d nekkni, wa ad mmtent lmalayka, wa ara d-yeqqimen ala bab igenwan neɣ bab n tudert. Netta kan ara d-yeqqimen. Axaṭer d netta i d aɣ-d-ixelqen, u d netta ara ɣ-ijemɛen. Leɛmer n bnadem meḥdud. Neḥṣa akken ma nella belli leɛmer-nneɣ yellimiti. Acḥal ara tɛiceḍ? 70 sna, 80 sna, ma aṭas. Ha? Di 80 sna-agi, ad nettwali amek yettazzal lweqt. Lweqt yettazzal. Donc, bnadem dagi, ma yella ur yinvisti wara i laxert-is, di 80 sna-agi, tura mi ara k-id-iniɣ 80 sna, ad tettwaliḍ, ruḥ ya zman. Remḍan iḍelli kan i d-nenna, i x-d-nnan azekka d ṣṣiyam, di lil ccek. Ass-agi aql-aɣ nhedder ɣef wussan ineggura. Iḍelli kan. Lweqt yettazzal. والنبي عليه الصلاة والسلام yenna-yaɣ-id belli من علامات قيام الساعة يتسارع neɣ يتسابق الزمان. Lweqt ad yettazzal, ad yettazzal am lebraq. Ur tqeṭṭɛeḍ ara acemma di temsal n ddunit-ik. Ulac d acu ara tqeḍɛeḍ, xas kkes aɣbel. Aniwa ara iqeḍɛen? D winna yeprogrammin iman-is, ciṭuḥ i ddunit-is, ciṭuḥ i laxert-is. Ula di teqbaylit neqqar-as: ciṭ i teswiɛt, ciṭ i terwiḥt. Ciṭ i teswiɛt, maɛlic, tallit-inu di ddunit ad xedmeɣ, ad stemtɛeɣ, ad ččeɣ, mais Ur ɣeffel ara ay amdan ɣef tẓallit di lweqt-is. Balak, balak ad k-tɣur tnefsit-ik, ad tɣefleḍ ɣef tẓallit. Très, très, très dangereux. Nekkni ad tt-nettwali d rien, mi ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla meqqer. Lqur'an ad ɣ-d-iqqar: "وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم." Nekkni ad t-nettwali d izi, ḥaǧa de rien du tout. Walakin ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla yesɛa azal meqqer. Tis snat, الصوم. Ṣṣiyam atan nettuẓum akk biḥemdillahi taɛala. Ṣṣiyam di taɛrabt, mi ara neqqim dawrat ttejwiɛ, i wakken lmeṣlaḥa n lkurna. Mi ṣṣawm, akken i d-yenna fell-as Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, جنة. الصوم جنة. Bnadem, wa ad yuẓem yiles-is, wa ad uẓement wallen-is, yeɛni ad iderreb deg likul-agi n Remḍan ɣef waṭas n temsal ideg i yella ahat yeɣfel fell-asent di lefḍar. Ma akka ara d-tiniḍ lekdeb, الكذب بعموم اللفظ وليس بخصوص السبب. Lɛibra dagi بعموم اللفظ. Iqsed-aɣ-d ula d nekkni, d ayen i d-iqqim di tektubin n tarix, neɣ di tektubin n ddin. Ḥemmel win i d-ak-yehwan. Ihi wagini d tanqiḍt tis snat. عش ما شئت فإنك مفارقه. عش ما شئت فإنك ميت. Idir ayen i k-yehwa, d labud ad temmteḍ. سنة الله عز وجل في خلقه. Yal tazwara tesɛa taggara. لكل بداية نهاية. Yal lbidaya tesɛa taggara-ines. I ula d aggur-agi deg i nella, yesɛa lbidaya-ines, u yesɛa taggara-ines, aql-aɣ nettmeslay fell-as. Mazal kra n tussatin, neɣ kra n wussan imecṭaḥ. وفي حقيقة الأمر هو عمر الإنسان. Leɛmer n bnadem akk, leɛmer-is, ata dagi. Ɣef wayagi, tabrat ma bayn ṣṣuṭur ara d-nger dagi, gar sin ṣṣuṭur, win yettuẓumen ara, ad as-nini, c'est pas trop tard. Skud ur yekfi wara Remḍan, tzemreḍ ad ttubeḍ, tzemreḍ ad tuẓumeḍ. Win ur ttẓallan ara, kif kif. C'est pas trop tard. Meɛna atan iḥers-ik lweqt. Lweqt iḍyeq, mačči fi ṣaliḥ-ik. Quelques jours kan akkagi. Win ur yeqqaren ara Lqur'an, ma yella ur t-yeɣri wara deg tussatin-agi deg i d-yeggran akka, melmi ara t-iɣer? Ma yella ur t-yeqqar ara deg wussan-agi, ihi melmi ara t-iɣer? Win ur yettẓallan ara qiyam lleyl, neɣ ṣalat ttahajjud, neɣ akk lɛibadat-nni i s-nettejtahd, nttesyi qadr lmustaṭaɛ, amek ara neǧtahd deg-s deg ussan-agi ineggura. I melmi? Win ur yettẓallan ara tura ttahajjud, i melmi ara t-iẓẓal? Win ur yettẓallan ara ttarawiḥ tura, melmi ara tt-iẓẓal? Nenna-d, مسافة الإنسان di ddunit-agi عمره المحدود. D leɛmer-is. Ur yettkellix ara bnadem i yiman-is. Tasaɛet ur d ak-tt-irnu wara Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. Ameɛna tella yiwet n tneqqiḍt zdaxel n l'âge-agi-ni, isem-is lbaraka. Lbaraka-agi, akken i d-nnan kra n lmacayax, ulac-itt di leḥsab. Deg leḥsab, deg les calculs, ḥemmel win i d ak-yehwan, d ulabud ad temseḍḍeḍ yid-s. Ḥemmel win i k-yehwan, faruq d ulabud. Ayagi d acu d-yeqsed? Yeqsed-d lmut. Yeqsed-d lmut. Akken tebɣuḍ tḥemmleḍ, ḥemmel ddunit, ḥemmel imawlan-ik, ḥemmel lǧiran-ik, ḥemmel leḥbab-ik, ḥemmel wacul-ik, yiwwas ad n-teǧǧeḍ, neɣ ad k-ǧǧen. Wasmi ara d-nemlil akken yawm lqiyama, yal yiwen yeqqar: "نفسي، نفسي." Yal yiwen kan yessawal ɣer yiman-is. Yal yiwen kan yesseḥbibir ɣef terwiḥt-is, amek ara tt-isellek. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam dagi iqsed-aɣ-id fi jawamiɛ lkalim ines, yeɛni yal yiwen wawal iwzen aṭas n lemɛani, belli lmut attan ɣef tewwurt n yal amdan. Ihi, ayen ara k-iceɣben akk ɣef Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, ma iṛuḥ. Ma txedmeḍ, ma teẓẓiḍ qeḍran, ad teččeḍ qeḍran. D Ṛebbi i d-yennan akkagi: "واعمل ما شئت", ayen i k-yehwan xdem-it, "فإنك مجزي به", ad txellṣeḍ. Ad d-nuɣal tura ɣer 10 yam-agi ineggura i d-newwi akk lḥadit-agi n Rasul Allah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nenna-d belli nesɛa sin igerrujen. Amezwaru d Laylat Lqadr. Ṭṭaqa n yemdanen ttɣilin belli d ass n 27 i d Laylat Lqadr. Ur tt-id-yebdir ara ddin, yenna-d kan: "في كل ليالي رمضان". Wa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yaɣ-id: "التمسوها في العشر الأواخر". Gabret-tt deg 10 yam ineggura, leylet 21, leylet 23, leylet 25, leylet 27, leylet 29. D'après d acu ɣ-d-yettmeslay ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Imusnawen, lɛulama, nnan-aɣ-id belli ça veut pas dire belli tfiksi deg yiwen wass kan. Nnan-aɣ-id, par exemple, di Remḍan 2023, teɣli-d ass n 25, donc 24 deg yiḍ, leylet 25. Yezmer l'année prochaine, ma nella men lḥeyyin, ad tili ass n 27. Yezmer ad tili 21 neɣ 23. Donc ur testeqerr ara deg yiwet la nuit. Mutaneqqila. Remḍan-agi, ahat Remḍan iɛeddan, tɛedda leylet 27, ahat aseggas-agi leylet 25. D acu ara nefhem dagi? Belli lɛibada-nni i ɣ-d-yenna Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, lɛibada deg la nuit-nni, خير من ألف شهر, ilaq ad nesseḥbib fell-as deg 10 yam-agi ineggura. 10 yam ineggura, ur nɣeffel ara fell-as. Ccɣel am uɛsekri, ccɣel am uɛsekri ara yilin ɣef tlisa n tmurt, ad d-yaweḍ lexbar belli tella tmurt nniḍen i yebɣan ad d-teẓdem. Quelques jours ad d-teẓdem. L'armée-nni ad yawi akk la force-ines ar lḥudud, ad yessexdem akk lqudurat-ines jour et nuit. Lmuslim akkagi, جند من جنود الله تعالى. Ineslem, جندي من جنود الله تعالى. D yiwen userdas, d yiwen uɛsekriw deg iɛsekriwen n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. D win ara ixeddmen ɣef tlisa n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad isseḥbibir fell-asent. Yeffer-itt Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla لحكمة يعلمها. Ahat nezmer ad d-nini lḥikma deg-s, i wakken ineslem ad yejtahad akk 10 yam-agi ineggura, ur iɣeffel ara, ur yeggan ara ṣṣbeḥ-is. Ça veut pas dire belli ur yeggan ara, neɣ ur ixeddem ara ajournée-ines, ur yeqqar ara win yeqqaren. Walakin ad yernu ad iferr ciṭṭaḥ, ad yernu afud i yiman-is, ad yernu ciṭṭaḥ n l'énergie i yiman-is, ur iɣeffel ara deg 10 yam-agi ineggura. Tura mi ara nmuqel 3 ayyam ineggura, lǧumuɛa commencé tefreɣ. Donc c'est pas n'importe qui tṣaḥ-as-id. Mačči menwala. Ṭṭaf di yejtahd Remḍan complet, 3 ayyam ineggura ad yefḍer, généralement, ɛla lɛumum, wa ad ruḥen ad qḍun i lɛid, wa ad ruḥen ad ttpréparin i lɛid, lǧanib lmaddi, ǧǧan lǧanib rruḥi. Lkuti-nni n lmaddiyat, bedden ɣer ɣur-s, ur ɣfilen ara fell-as. Ma yella ur s-d-wjiden ara iṣurdiyen, ad iruḥ ad d-yaweḍ. Mi lǧanib rruḥi, maca menwala tṣaḥ-as-id. Ad iẓẓal, ad yečč lmeɣreb, ad yeffeɣ, ad iruḥ ɣer temdint, neɣ ad iruḥ ɣer ssuq, i wakken ad d-iqḍu i lɛid-is, sawa i warraw-is, sawa i win nniḍen. Ayagi merɣub fih. Lha, lǧanib lmaddi, neɣ lǧanib n tudert, bnadem ad yestemteɛ netta d twacult-is, neɣ netta d warraw-is, c'est un plaisir. Au contraire, rɣebet fell-as Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Meɛna, Ilaq ciṭuḥ i teswiɛt-nni akken ad neqqar akken di tazwara n dders, ciṭuḥ i terwiḥt. Leǧwameɛ akk, ṭṭaqa di tmura n yinselmen, iḍerru-yasent ciṭuḥ décalage, tafeḍ yejbed, yejbed, à la dernière minute iserreḥ. Agerruj-agi yellan gar ifassen-nneɣ, Lqur'an Lkarim, yenna-d: ليلة القدر خير من ألف شهر. Lxayriya mačči deg zzaman. Zzaman d yiwen ɣur Sidi Ṛebbi. Tẓureḍ lmeɣreb, neɣ terẓiḍ lmeɣreb, tɣeḍreḍ anda nniḍen ur d-truḥeḍ ara ɣer lǧameɛ, ifat-ik ugerruj meqqer. Donc, ur k-ttmarkint ara lmala'ikat-nni yellan ɣef tewwura n leǧwameɛ. Ur k-ttmarkint ara. Wa Sidi Ṛebbi yenna-d, d'après acu d-yebder fell-as Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-d Ṛebbi ɛezza wa jella: يباهي ملائكته. Lmalaykat-ines, ad s-nini: muqlet i lɛibad-inu, Allah ibarek, muqlet i lɛibad-inu, muqlet, til Allah ibarek i leǧwameɛ amek zemmen, til Allah ibarek i wulawen amek dduklen, til Allah ibarek i tuyat tayet ɣer tayet, aḍar ɣer uḍar, ul ɣer wul, muqlet i tcecciyin n ṛṛeḥma, muqlet i tabadul n lhadaya, muqlet i yigerdan akka ten-sferḥen s la nuit. Ṛebbi ɛezza wa jella ara yinin i lmalaykat-agi. Walmalaykat bi qiyadati Jibril ɛalayhi ssalam, ad d-beddent akk ɣef tewwura n leǧwameɛ, i wakken ad walin, i wakken ad d-cehden ass azekka, yawm lqiyama, ad cefɛent deg-k yawm lqiyama. Ma d-nna ad d-cehden, donc ad cefɛent. Yawm lqiyama, sin a Sidi Ṛebbi, walaɣ flan ɣef tewwurt n lǧameɛ. Wa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yaɣ-id: ma dagi la twalam amdan ikeččem s waṭas ɣer leǧwameɛ, فاشهدوا له بالإيمان. Bnadem yettruḥun s ṭṭaqa ɣer lǧameɛ, اشهدوا, cehdet-as-d, ur ttagadet. لأن قلبه معلق بالمساجد. Ul-is yetɛelleq, iḥemmel. Yella yiwen iḥemmel stade, lfutbol, yella yiwen iḥemmel la piscine, yiwen iḥemmel ddiminu, yella wayeḍ lǧameɛ. Yettaf ssakina-ines, yettaf tiẓeṭ n ddunit-nni-ines, mi ara yeqqim 10 dqayeq-nni neɣ 5 dqayeq-nni di tẓallit-ines, neɣ mi ara d-iɣer آيتين من كتاب الله تعالى. Wa tagi nniɣ-d belli d aɣfal i neɣfel fell-as. Ṭṭaqa n yinselmen ɣeflen restaurant, yettma d lmelk-is, iḥemmel-iten ad ten-yesɛu. Yella wayeḍ قلبه معلق بالمال. Walmal, adrim, yakan d lɛehd Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d ddheb akked lfeṭṭa. D acu i yerrumplasin ddheb d lfeṭṭa? D idrimen-agi yellan gar ifassen-nneɣ tura. Donc, d acu i iḥemmel mliḥ umdan? D idrimen. 99 melmi deg-neɣ ḥemmlen iṣurdiyen. Donc, ad izekki deg wayen i iḥemmel. Mačči d apaki lɛebs. Uzid, ma yella d ṣṣeḥ, neqqar-d ddin-nneɣ صالح لكل مكان وزمان, akken neqqar, aussi la réalité. Donc, ad nmuqel belli Sidna Ɛumar رضي الله عنه, d netta i d amezwaru, i yellan d le bras droit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ara yumer ad teffeɣ zakat lfiṭra-agi neɣ lfeḍra-agi naqdan, d idrimen. Mačči d awren. Lfuqaha nnan-d ttqisin-tt ɣer غالب قوت البلد. Ṭṭaqa n lqut i tetten di tmurt-nni. Kad d l'Arabie Saoudite, par exemple, tetten rruz s waṭas. Di tmurt-nneɣ, d awren, d lxebz, lfarina, lecɣal-agi, yeɛni ffɣen-d akk deg lqaɛiḥ. Wagi, Ṛebbi ɛezza wa jell yenna-yas: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. نفس الاحتياجات yellan di lqern wis sin i lhijra i yellan di 2023. Mačči نفس الاحتياجات. D lqasd i d ṣṣeḥ. Lqasd d acu-t? D zzakat. Ihi ad tt-nessufeɣ d zzakat. وجمهور الفقهاء، جمهور العلماء, ftan-d irkelli ilaq ad teffeɣ d adrim. Mazal aṭas deg-s i nezmer ad d-nebder deg ussan-agi akk, ncallah, deg ussan-agi, di ddurus-agi n deg yiḍ, ad d-nesmekti kan ɣef yiwet n tenqiḍt belli zakat lfiṭr di lǧameɛ-nneɣ tirsatin atan am yal aseggas. Ɛic lǧemɛa-tt-id ur nɣar ttif, à partir n 10 ayyam-agi ineggura, ass n 27 neɣ 28, ad taweḍ ɣer imawlan-is. Tis snat, ṣṣalat ttahajjud nettẓalla ɣef 4 baɛd n ṣṣbeḥ. Kra terkaɛtin akka lillahi taɛala, win balak ur ẓrin ara kra, win yebɣan i wakken ad yesfayda, ad iprofiti deg wussan-agi ineggura. Ma yella kra ad d-yawi n lḥasanat, axir-as ad iruḥ ad iẓẓal, ama dagi, ama di leǧwameɛ nniḍen. Ax-yawi Ṛebbi d ubrid-is, ax-isken Ṛebbi iberdan kul ɣef. Ax-ijɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ax-ijɛel Ṛebbi, ncallah, d wid ixeddmen i wudem n Sidi Ṛebbi, d wid ara yesfayden, ncallah, s lǧennet-ines yawm lqiyama. وما ذلك على الله بعزيز. آمين. الحمد لله رب العالمين.